Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Nkhani li pano ndithu ndi ya Julius Malema amene ndithu ali comrade wa chipani cha EFF timamudziwa bwinonso amene mukumonayo ndithu ndi eldest son mwana wake wayamba ndi amene ndithu mutha kuona kuti amene so chachitika chani kodi nkhani li pano Julius Malema kundende bla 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 bla. Actually nkhani yachitika pano ndino kuti mwina tinakapatsanako update imeneyo ndi Julius Malema. Koma nkhani imene I think mwina anthu tinayiwala mngani zochitika za tsiku ndi tsiku koma no tingobweza pano nkhani yokhuzana ndi Julius Malema. Amene so choyambirira Julius Malema mu 2018 chaka cha 2018 yeyi ndithu anali ndi mwambo wa chisangalalo cha kubadwa kwa chipani chake cha EFF chimene chinachitikira ku Eastern Cape. Ena ndithu ku Eastern Cape amakudziwa bwinobwino mbali za amene cha ku Port Elizabeth ku East London chachano kuko cha ku Eastern Cape. Madala kumene kuchako osati Western Western ndi Cape Town koma ku Eastern Cape. So kumene kundithu anali ndithu ndi mwambo osangalala birthday ya chipani kuti chipani chinabadwa you understand what I mean. So amalema ananyamula ndithu rifle ananyamula ndithu chimfuti china chakenso ndithu iwo ndithu nkuombera mwamba sikuti it was out of happiness, ngati chisangalalo amapanga especially maigwe athu enawo amakabasa maigwe achulu ya chani kumene futi sizili ngati mwachachani osatenga ku Malawi koma no maigwe enawo futi amombera anthu mwamba ndithu. So sikuti kuombera futi mwamba ndikuti olokomaliro olama ku Malawi asitikali amombera futi mwamba, you understand chabe kuti maybe pamufuna nthu kusamala kwambiri chifukwa chipolopo chitati chibwerereso nkugweraso munthuso chitha chili ndima zina zakeso ndithu zimene zingachitika. So Malema mu 2018 mmene ndithu anaombera mwamba then kenako ndithu zimene zinachitika anawachaja, you understand kuti akulu apapa pali mlandu panthupa kuwachaja kuti pali unlawful possession of a firearm chida chokhacho amene malamulo ndikuti possession like iniyo mwapezeka bani chidacho futi imene rifle imene inali yoti registered zinthu ngati zimenezo. Okay, so urukhande futi nkuti amakumanga komano futi ukuzokhala nayo koma pakhalenso kuti futiyo ndiya mukhendi chilolezo mabala. Number 2 akuti zipololo zake. Okay, so zimene zinthu zinachitika kuti apapa panali reckless endangerment. Okay, like kuti mina kuika chiopsezo kusasamala yamsala chipwirikiti kusasamala chisawawa komanso kuika chiopsezo anthu ena mu amene anali around. So Malema kumbali Malema defense Malema's defense kuziteteza kwawo Malema amati no, actually the gun was a toy kuti futiyo sikuti inali futi koma chinali chitoyi chabe si futi enene koma chitoyi. Argument yake ndalizi kuyankha kwa Malema. So panafika pa 1 October 2025 pamene tikapereka judgment, you understand, kupereka judgment chigamulo after kumva unduku tukamba kana chigamulo sopano. So a judge magistrate amene ndithu dzina lake Tuanet Olivia ku East London niko kumene koko. So iwowa anena kuti takupezana Malema kuti ndino muli guilty takupezana olawa pama all charges. One ndoti court linapeza kuti Malema akanika kupereka umboni wona kuti chinthu chinali chitoyi after kuona video chanchani zina. So bodyguard wake chanchani pana zinthu zingapo bodyguard anampasa Malema amene anampasa futi Malemayo, you understand, bodyguard wake Adrian Cinnamon, mungari pamboneka anthu awiri bachawo chabwino. So zinapeza anapeza ndolakwa pa zinthu ngati mezizi kuti after awachaja mlandu mukupezeka ndizizi mwamombera mwambira ife inalitoyi makuti kana kuyang'ana mwambone uku ndikukenza akulu chigamulo ndichone kuti iniyo mwapezeka olakwa
koma panafunika kuti pazabwere sentence, uzabwere sentence kupereka chigamulo, okay, kupereka sentence. I don't know what judgment the sentence kazi zosiyana bwanji. Poyamba kuwauluza kuti ino taweruzani a blessed. Kenako number 2 pabwere chigamulo tsopano. Yeah, I think chicho chabwino chigamulo. Sentence yake inali lero pa 16 April 2026. Nde ajaji ndithu anapereka kuti akulu inuyo tikushejana kuti mukakhale kundende 5 years, zaka 5 kundende mukakhale inuyo kundende amalema Julius Malema ndala kujani 5 years pandekhe kundende inuyo ndimalako kwambiri komanso amakamba pano kuti nkhani kuza ndi kupezeka ndi chidacho popanda mlamulo. Komanso pali tinaso pali mafine so nipopo chindapo sazolapilike 20,000 rand potele akalephera 6 months, so zose zili mu details. Sorry for that. All right. After careful consideration, and I can show you I have done so, free of any interference, this judgment or sentence is the sentence of this court and this court alone. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. In respect of count 2, you are sentenced to a period of 2 years imprisonment. In respect of count 3, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 4, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 5, you are sentenced to pay a fine of 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In terms of section 280, subsection 2 of Act 51 of 1977, the court orders that the sentence imposed in respect of counts 2, 3, 4, and 5 run concurrent with the sentence imposed in respect of count 1. You may be seated. Thank you. Anyway, so Malema ujina wa Malema lawyer wa Malema wana kuti no munthu uyu pasakhale kuti akalowe kundende yayi chifukwa kuti sanali analibe he didn't intend to harm anybody. Sudi ndi cholinga chotofuna kuvulaza wina aliyese. No. It was celebratory. Inali nkhani ngoti chisangalalo basi. Why are you making big deal out of it? Like nkhani ngati chisangalalo. Why pakani zakafika pa 25 years? Chifukwa ngombela mtu mwamba. Papa bana vulala. Okay, muthongo pereka ngati muthongo pereka whatsoever chiri research kumano. Why pakana zaka 5 ake kundende? So Amalema atuluka kunja kwauza anthu ake anauza kuti akuluakulu osadandaula ife tikapanga appeal. So koti linanena kuti it's fine pankhani kuza ndi sentencing Malema ampasa pelo akhoza panga appeal pankhani kuza ndi sentence akhoza panga appeal pankhani kuza ndi sentence koma not conviction. Okay, pankhani yo argument ndona kuti yeye ndolakwa koma nosalakwa akuti pene pasapanga appeal pankhani kuti yeye ndolakwa koma nosalakwa koma akhoza panga appeal pankhani yazakazi pankhani chigamulo chimene ampasachi kuti akulu mukapanga appeal kuti zakazi mina zakazi chuluka kupona chimwe yeye kuti so nkhani yake ndimene so kumana kwina kuti wonabe koma Malema atuluka anayankhula kuti tipanga appeal to the Constitutional Court amauza ma supporters. So komano nkhani ndino kuti zili ndi impact yanji kwa Malema zimene zisi Amalema zimene zili ndi impact ndino kuti munthu una aliyese amene wapezeka ndi milandu yokhala kundende kwa chaka kapena after ndi kuti amenera kubanidwa ku parliament zandalezi ndithu amenera kuti kubanidwa kwa zaka 10 then sazapanga so participate ka parliament kakuti mpakana zaka zimene zitatha. SA constitution bars anyone from being an MP if sentenced to 12 plus
months after all appeals. If this 5-year sentence stands, Malema will be barred from parliament. Ndoti Malema azaletsedwa kupita ku parliament ya ABCD, isn't it? So nkhani ya Malema ndimene ngatiwana kuti zikhala bwanji kwinako, koma zonsezi sikuti chanchani ya koma nkhani yuyekera kwa Trump uko after atapanga milandu. I mean after okay, panali nyimbo cha kill the boy. Somebody amamuendelera ndithu mamuendelera. So I think abantu wena ampeza. Koma no, are you telling me kuti ndizifocus on viko tupaka na 5 years ifanya ngombe za mwamba? We in 1955 adopted a document which said South Africa belongs to all who live in it. But why wouldn't you arrest that man? That man said, kill the white farmers, kill the white farmers. And then he danced, and he's dancing, and it's kill the white farmers. I'm not sure, but I think if somebody got up in Parliament and started saying, kill a certain group of people, he would be arrested. Anyway, tiwana kuti zikhala bwanji. Komano Malema ndi munthu yekhayo amene ndithu ndi son of Africa. I mean, anthu ambiri amamukonda kwambiri chifukwa cha stance yake and I mean my political stance yake ndi anyway muli mbose zimene apanga advocate. Guys, thank you so much. Mlaweni cameras.